Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert i d-yuɣalen ass-agi n wass n letniyen, 8 novembre 2021, i tikkelt nniḍen ɣef 9 alamma neɛya, akken nwulef, nettawi-d tadwilt-nneɣ mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi taḥawact, isallen n wass-akini icudden ɣer tirɣuɣa, icudden ar ddabex uḍar, icudden ɣer tmetti, lḥala n tegnawt i s ara nebdu, akked diɣenni terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Donc, ad nebdut s lḥala n tegnawt, yeqqel-d usemmiḍ dakini ɣur-neɣ, yekkat ugeffur, yeqwa ugeffur, yettruḥ, yettuɣal, d acu, yettawi-d iɣeblan, xas akkenni d lɛali-t, yuɣal-d ad ččarent, ad yeččar wakal, atan yebda-d lḥut syin. Mazal, mazal, twalam tura, yebda kan direct. Azul, azul, azul. Aql-aɣ toujours Lḥusin si Lille. A Lḥusin, ad terjuḍ ayama xedmeɣ taḥawact isallen, umbeɛd ad nehder nekk yid-k. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en ligne, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ mbeɛd. Voilà. Ad k-iniɣ, y a pas de problème. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ, axaṭer sin lehdur, sliɣ-asen seg llin hedren-d ɣef Non, non, mačči tura, mačči anda tesliḍ ayen nniḍen, xaṭi a Lḥusin, xaṭi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Tefkeḍ ṛṛay-ik, d'accord, ad ɣ-id-tawiḍ lexbar anda nniḍen, ala. Voilà. Tanemmirt. Ok. Tanemmirt. Saḥit. Aya, saḥit, slama. Saḥit, saḥit. Slama. Voilà, surfet-iyi, donc, voilà, c'est vrai qu'il fallait que je ferme le Viber, ad nɛiwed s wadda, parce que nekkni, on garde la vidéo, donc, surfet-iyi, ad nɛiwed s wadda. Surfet-iyi. Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli i d-yuɣalen ass-akini n wass n letniyen, 8 novembre 2021, u s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akka, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass akken t-nesɛa d principe, ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Ihi, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet n tḥawact isallen n wass-akini, ara d-yawin ɣef aṭas n yeḥricen, gar-asen tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, meɛlum d tamezwarut, akked diɣenni ad d-nawi ɣef ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, kra iɣeblan yettilin icudden ɣer kra n trebbuyaɛ diɣenni, mačči ḥaca JSK i yesɛan iɣeblan, ad d-nawi diɣenni ɣef trebbuyaɛ tiɣelnawin, snat trebbuyaɛ, Allah ibarek, i tesɛa tmurt n Lezzayer, yiwet n Belmadi, tayeḍ n Bugerra. Donc, deux équipes nationales, akken teẓram. Wa d-nawi-t, ad d-nebdut s lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt dakini ɣur-neɣ yekkat ugeffur, yettruḥ, yettuɣal, d tiswiɛin, llan daki temdint n Tizi Uzzu, ur yewwit ara aṭas ass-akini, mi yekkat i tikkelt ar tayeḍ, anda nniḍen, bien sûr, yella ugeffur, voilà, hada le défaut direct, yebda uṣuni dihin ay tama-ina. Qqimet-d yid-neɣ, ad teslem akkit i tḥawact n wass-akini. Tanemmirt-nwen. Nettkemmil lḥala n tegnawt, azekka diɣenni ad ikemmel lḥala-yakini ugeffur dakini ɣur-neɣ, ad yeqwu ubeḥri di tama n lebḥer. Daki temdint n Tizi Uzzu ad ṣubbent tseddarin lḥamu alamma d 11, 11 tseddarin, 11 degrés le matin, 14 tameddit. Di tamiwin iɛlayen ad yismiḍ mliḥ lḥal, alamma d 7 tseddarin ṣṣbeḥ, 10 tameddit. Donc ilaq ad tarsem mliḥ, asemmiḍ yuɛer, d acu yella ttawil, ma tersam mliḥ, ad tḥadrem ɣef yiman-nwen. Dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, anda nniḍen, bien sûr, kul yiwen amek yettabaɛ timsal-akini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ di lmezwir, ad d-awiɣ diɣenni ɣef waṭṭan n Covid i d-yettuɣalen, yebda yettuɣal-d, aṭas les indices i d-yeqqaren belli tlaq lemḥadra, ilaq ad ḥadren yimdanen. Ass-akini, tanemhalt, taɣlift, le ministère de la Santé, tezmert, ixebber-d belli azal n 98 yimdanen i yuḍnen, 24 tsaɛtin agi iɛeddan, s iḍelli 77, donc mazal il y a des cas, wwḍen leɛfu Rebbi, gar yiḍelli d wass-a xemsa yimdanen u rebɛa yimdanen s iḍelli. Donc telha lemḥadra ɣef wayakini. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer temlilit i d-yellan iḍelli, akken teẓram, i d-yellan gar la JSK akked Nnad, i ifuken sin yiswiyen ɣer sin, s yiwet la remontada, la remontada tettwassen akkagi, ticki akkenni de façon surprenante, tarbaɛt ad truḥ ad texṣer, umbeɛd ad d-tuɣal ar zdat. Donc teḍra-d la remontada yakini, c'est des faits exceptionnels i d-iḍerrun akkagi, anda la JSK tessaweḍ tigalizi-d u qrib i terbeḥ, ciṭuḥ kan i qrib i terbeḥ. Yeqwa lehdur umbeɛd ayakini, anda d-iban belli tella la touche neɣ lmelḥ, ṭṭɛam n Ɛmer Ṣwayeḥ, asleɣmay ajdid i d-yerzan ɣer la JSK. Ass n lexmis i iɛeddan, yenna-yas i les déclarations-ines, yenna-yas di lḥaqiqa كنت superviseur, yenna-yas ur entraîniɣ ara l'équipe bac ad rebḥeɣ, d acu yessupervise l'équipe. Donc yenna-d belli la deuxième mi-temps surtout, yenna-d la JSK tuɣal ɣer iḍarren-is, turar akken iwata, ilaq ad tkemmel akkenni. Di tama-s, aselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, ula d netta yetbeɛ timlilit, yenna-yas d aḥric amezwaru, bien sûr, yuraren ur ufan ara iman-nsen akken iwata. D acu kan, imi s les orientations n l'entraîneur, ssawḍen fkan-d udem lɛali deg uḥric wis sin. Yewwi-d ɣef wid i t-yettkritikin, yenna-yas nekki qebleɣ les critiques, meɛna les critiques i ssarameɣ ɣer zdat. Yenna-yas ula d nekki zemreɣ ad ɣelṭeɣ, meɛna d lɛali ay iwulmen yiwen, c'est-à-dire ad d-yefk une critique constructive. Yenna-d, yewwi-d ɣef le soutien financier, yenna-d ar tura ulac, il n'y a pas de soutien financier i yebdan ar tama, yenna-d ar tura d nekkini deg lǧib-iw i ttxelliṣeɣ ayen tuḥwaǧ la JSK, d nekk i yettqadaren deg lǧib-iw, s les moyens-ines. Yenna-d, yewwi-d awal ɣef tnemhalt iɛeddan n la JSK, yenna-d neṭleb-asen ad ruḥen bac ad xedmen les consignes, meɛna nutni ugin ad ruḥen. u iger-d tiɣri di taggara i les supporters bac ad kemmlen ad ttɛawanen tarbaɛt-nsen, ad bedden ɣer tama-s tura, bien sûr, akka i ten-tuḥwaǧ. Ad iniɣ kan, bla ma ɛawdeɣ les résultats n yiḍelli, ad iniɣ kan la JSK attan di classement n la Ligue de football, attan deg umkan wis 11 s tlata tneqqiḍin. Donc, attan classement n 11. Mazal tura timlilit i d-itteddun, bien sûr, tinna ara d-ibeddlen yeɛni taqlid n qrib akini FIFA, les dates FIFA akini, qrib i tebda tmurt n Lezzayer, d tagnit ara yestaɣen usleɣmay ajdid, Ɛmar Ṣwiɛa, bac ad iheggi, ad yissin mliḥ tarbaɛt, ad tt-id-iheggi i temlilit ara d-yilin ass n 19 neɣ 20 novembre, mazal ur tfuk ara la Ligue de football i lweqt ara turar la JSK, tfuk kan les dates, ass n 19 neɣ 20 novembre, donc, ara urarent ass wis rebɛa tilɣuɣa. Donc, yesɛa lweqt bac ma tteffɣen akken iwata lxaṭi, pendant temps ma voilà. Ouais. Voilà. Voilà, akkagi normalement yetteffɣen ṣṣut iqeɛden akkagi tura. Normalement, ṣṣut iqeɛden. Voilà. Ṣṣut iqeɛden akkagi. Neɣ xaṭi? Ṣṣut iqeɛden. Voilà. Ṣṣut iqeɛɛed, normalement, c'est bon. Xedmet-iyi-d un signal ma yella ṣṣut mazal yerwi. Ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ, ad d-ɛiwdeɣ s wadda, ad d-iniɣ kan, donc, timlilit i d-iteddun ad d-tili ass n 19 neɣ 20 novembre. Ad d-yili di lmend n wass wis rebɛa n tilɣuɣa, anda la JSK, bien sûr, ad temlil d yiwet n terbaɛt umi qqaren RC 4, melmi aseggas-akini i d-tuli ɣer weḥric amenzu, attan deg umkan aneggaru. Deg umkan aneggaru. Tanemmirt-ik ameqqran, imi i ɣ-id-terriḍ, imi d-tennam yeffɣen ṣṣut d lɛali-t. Tiswiɛin ad ibuj système ciṭuḥ dakini, yuqem. Ur ẓriɣ ara tura ma yella teslam-d isallen nniḍen i d-newwi, wwiɣ-d ɣef lḥala n tegnawt. Wwiɣ-d ɣef lḥala n tegnawt, nniɣ-d lḥala n tegnawt atan tetteddu, ad yili usemmiḍ azekka, dagi temdint n Tizi Uzzu, 11 tseddarin di ṣṣbeḥ, 14 tameddit, di tamiwin ɛlayen, sebɛa tseddarin ṣṣbeḥ, 10 tameddit, c'est-à-dire les degrés, 7 degrés. Donc, voilà, ilaq ḥadrut, ageffur, mazal yettkemmil ugeffur, yewwet wedfel i tamiwin ɛlayen. Voilà, d waki, d aya i d-wwiɣ pratiquement, ad d-ɛiwdeɣ balak awal i d-yenna usleɣmay, asleɣmay Mass Swayeḥ, Ɛmer Swayeḥ, mbeɛd timlilit i d-yellan gar la JSK akked Nnad, yenna-d belli deg uḥric amenzu ur turar ara mliḥ la JSK, meɛna Deg uḥric wis sin, tbeggen-d, tesɛa des dispositions ar zdat, bien sûr, ad yaméliorer tilufa. Di tama-s, Yazid Yarican, d-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, imi ṣṣut ur d-yeffiɣ ara mliḥ. Yazid Yarican yenna-d ula d netta deg uḥric amenzu, imyuraren ur ufan ara iman-nsen mliḥ deg unnar, zdat n Ḥusen Day, meɛna mbeɛd imi d-llant les orientations n l'entraîneur deg uḥric wis sin, fkan-d udem lɛali n la JSK. Yenna-d teɛǧeb-aɣ amek llan kra ttkritikин deg usleɣmay-akini i d-tewwi la JSK, d lǧar-nneɣ n Tunes, yenna-d mazal ur t-ẓran ara, ur walan ara leqdic-ines, ur walan ara les résultats-ines, bdan kkaten deg-s, yenna-d ayakini ur ilaq ara ad yili. Yenna-d nekk diɣenni ttkritikин-iyi-d, llan wid yettkritikин, maɛlic ad kritikin, meɛna ilaq les critiques constructives, ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ, bac diɣenni ad améliorer, même nekk i zemreɣ ad ɣelṭeɣ, akken i t-id-yenna i les déclarations à la presse, bien sûr, ur ten-teslam ara, grosso modo, d waki d-yenna. Yenna-d ayen yeɛnan tadrimt n la JSK, ar tura d nekk i yettxelliṣen i lǧib-iw, je n'ai pas reçu de soutien financier. Yenna-d di lǧib-iw i ttxelliṣeɣ ayen tuḥwaǧ la JSK. Yenna-d neḍleb i l'administration akken ad d-tqerreb ɣur-neɣ, ad d-terzu l'administration iɛeddan n Crif Mellal, bac ad nefru timsal, ad d-ilint les passations de consignes. Yenna-d ar tura ulac, ur d-telli ara une réaction ar lǧiha-nsen. Yenna-d iṭleb i les supporters akken ad qqimen, ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ad qqimen deffir terbaɛt n la JSK. Voilà. Ayen yeɛnan iḍelli, d ass wis tlata n tilɣuɣa, akken teẓram, la JSK texdem sin yiswiyen ɣer sin, xedmen remontada ddqayeq tineggura, tigalizin u qrib terbeḥ, c'est vraiment extraordinaire leqdic i xedmen Mwaki akked Ben Sayeḥ. Vraiment xedmen un travail, mačči ḥaǧa nutni, bien sûr, kkan-d yimyuraren nniḍen, xedmen lxedma lɛali, d ayen imahat d lfal lɛali ar zdat. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ lmeswir ayen yeɛnan la JSK. Mazal ad nehder ɣef yiwet n taleft icudden ɣer la JSK. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel, ad d-nawi ɣef temsalt iluhum, ma yella dɣa d tamsalt neɣ xaṭi. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Tamsalt, d tamsalt neɣ mačči d tamsalt? Tesseḍsay temsalt, tesseḍsay taluft-agi n sin imyuraren n la JSK, yekkalifyin i la JSK, ils sont sûrs, ils sont engagés au niveau de la LFP, lḥaqiqa, nwala-t, nvirifyi-t. Mehdi Cennan yestenya un contrat de la JSK ad ifak ass n 14 ɣuct 2024. Ma d Nazih Ilihum yestenya ula d netta leɛqed d la JSK ad ifak di 6 ɣuct 2024. Twalam, donc, c'est un long parcours, 3 snin yestenyan, d acu, yiwen askrin-t i la réserve ara yurar. Donc, voilà, d acu nwala di le tableau de qualification-nni n la LFP, ismawen-nsen ur d-ḍkiren ara les clubs-nsen, axaṭer c'est pas des clubs professionnels. Tekker taluft, ad ilɛeb, ilaq ara, axaṭer mazal-it i l'US Chaouia, wayeḍ, donc, yiwen l'US Chaouia, wayeḍ le ur ten-nuṭiɣ ara ansa i t-id-wwin. Nazi Ilihum kan, ẓriɣ c'est l'US Chaouia, ma d wayeḍ, l'Olympique Lmedya, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ xaṭi. I lmatch-nni l'Olympique Lmedya, iruḥen ad yurar, taggara à la dernière minute, retirin-t-id, temmut temsalt, dayen, tfuk. Mi wqeɛ-itt lehdur di internet, di les réseaux sociaux, llan kra jebden-tt-id, rran-tt c'est une affaire d'État, ɣef lḥaǧa ur tesɛi ara lqima, axaṭer teddez tebrez dayen, tout est classé, tout est bon, même ad d-yili kac ḥaǧa, une conséquence neɣ ɣef la JSK, c'est pas grand-chose. Donc, ayen d-yenna lqanun, d lqanun, c'est tout. L'essentiel, ur d-tili ara une sanction contre la JSK. Donc, nniɣ-awen, yeḍra-d wayakini. Bien sûr, l'administration n la JSK ilaq ad terr lwelha-s mliḥ ɣer temsal akka am tikini, bac ur d-tawi ara iɣeblan i yiman-is. Voilà, donc, nniɣ-awen, ass n 19 akked 20 novembre ad d-ilint temliliyin n wass wis rebɛa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, gar-asent la JSK ad turar d nettat akked RC Larebɛa. Larebɛa attan deg umkan aneggaru n tilɣuɣa, ma d la JSK attan deg umkan wis 11 i le classement, voilà, amek, donc, asleɣmay n la JSK, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, yesɛa lweqt bac ad yissin kra tarbaɛt n la JSK, ad yexdem kra yid-sen, balak ad ilin des matchs amicaux, donc yesɛa lweqt bac ad iqabel timsal-agi, u ad d-iheggi timlilit-agi-ni. Ilaq ad terbeḥ la JSK, mulac, bla ccek, ad d-yili aɣbel d ameqqran. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen nniḍen i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad nɛeddi tura ɣer ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, mačči ḥaca la JSK i yesɛan iɣeblan, attan Sṭif tekcem deg iɣeblan imeqqranen, ladɣa ayen icudden ɣer usleɣmay-ines, Lkuki. Voilà, Lkuki, atan tekker dihina di terbaɛt n Sṭif, ɛla ḥsab isallen akken ten-nesla, ad ilint snat tamiwin diɣenni dihina di l'Entente de Sétif, yiwet tama d tama n Ḥelfaya akked Buɛud, nutni ɛawden leɛqed i Lkuki, i lweqt-agi Ṣerrar akked wid t-ittabaɛen ur t-bɣan ara, ur t-qbilen ara. Ayakini yettawi-d iɣeblan daxel n terbaɛt. Donc ticki imḍebbren ur ttemsefhamen ara, ttawin-d ḥaca iɣeblan. Lweqt-agi Sṭif ilindi qrib ɛla ceɛra, akken qqaren akkenni, ad tawi le championnat. Imi d-yeḍra weɣbel gar yimḍebbren, iba texṣer-it, tewwi-t d CRB akken teẓram. Donc, voilà, rnu-yas diɣenni iḍelli Sṭif texdem match nul deg wakal-is, nettat akked Cclef, ulac ar ulac, d ayen i yessawḍen diɣenni i les circonstances, akka am tidak-nni, la pression yellan sur tout le monde, ɣef yimyuraren merra, ɣef yimḍebbren merra, tessaweḍ ɣef yimyuraren diɣenni, anda l'arbitre yessufeɣ yiwen umyurar n Sṭif, imi qqaren Belkwasa, axaṭer ad yili yenna-yas yir awal, niqal yefka-yas kan carton jaune, mbeɛd ikemmel-as-id yir awal, dɣa yessufeɣ-it, donc l'arbitre Belkwasa yessufeɣ Belkarawi, mi yessufeɣ Belkarawi, d amyurar n Sṭif. Di tama-s, Lkuki nwala-t amek yettɛeggiḍ akk daxel, di tama, di rrif diɣenni n unnar, ula d netta yessufeɣ-it, yefka-yas un carton rouge, voilà ar wanda yessawaḍ. Ticki tilufa ur leḥḥunt ara s tin n leɛqel, ḍerrun iɣeblan akka am wigi. Tura, Belkaroui-akini yessufɣen, bien sûr, ad ixelleṣ avec des suspensions, ma ulac snat temliliyin, ruḥ, ma mačči rebɛa temliliyin.